Buorit 2,5 kilo jagi ávvudeaddji. Lean ilus go sáhtán logaldallat ovtta máilmmi erenoamážemus álgoálbmotgillii, iežan eatni gillii, davvisámegillii. Dán logaldallama doarjjan lea PowerPoint ovdanbuktojupmi, man sáhttá lohkat davvisámegillii ja eaŋgalasgillii. Háliidan giitit Translation Commons servosa teknihkalaš veahkis ja movttiidahttimis oassálastit álgoálbmotgiela jahkái. Mu gástanamma lea Klemet Näkkäläjärvi ja sámegiel namma lea Juga Leme. Mun lean eanedaga Vuottasjáros eret. Mun barggan dutkin Oulu universitehta sámi dutkanfitnus, mii dutká sápmelaččaid vuogádeivvuma dárkkadatриevdamii. Mun barggan Oulu universitehta birrastearvvašvuođa ja geahpesdávddaid dutkanguovddážis. Dutkanguovddáš lea máilmmi dearvvašvuođaorganisašuvdna, WHO ovttasbargoguovddáš, ja dat lea bidjan erenoamáš deattu spesialisereneažis dutkamušaid mat gieđahalle álbmotdearvvašvuođa, dárkkadatриevdama ja birasdearvvašvuođa. Mu šaldan lea filosofiija doaktára dutkus kulturantropologiija suorggis ja lean maid čađahan filosofiija lisensiáhta dutkusa sámegielas ja sámi kultuvrras. Mu logaldallan gieđahallá sápmelaččaid ja dárkkadatриevdama, erenoamážit suomasámi ruovttuguovllus. Sápmelaččat dego máŋgga earáge árktalaš álbmoga fággádallet seamma hástalusaiguin. Muitalan vuohččan veaháš duogáža sápmelaččain. Dat lea dehálaš danin vai sáhtii ipmirdit mo dárkkadatrievdan váikkuha sápmelaččaide ja sámi kultuvrii. Sápmelaččat leat orron guhká ovdal ođđasama boahtima dálá Suoma lulliosiin ja áiggi mielde lullin orron sápmelaččat leat suddan váldoálbmogii. Sápmelaččat leat seilon álbmotjoavkkuin ja seailluhan identitehtaset vuođđoárvvuid, giela ja kultuvra dušše dálaš orrunguovlluneaset Sámis ja Ábádagás mii ollá Gaska-Ruoššas ja Gaska-Norggas dan davviosis ja dat gokčá maid Suoma dálástabimuš gielddaid, nugo ožžon Sámi ruovttuguovllu ollá, ollá ain guoládatnjárggi Ruošša beallái. Sápmelaččat leat álgo- dehe eamiálbmot, gielalaš unnitlohku ja iežas etnihkalaš joavku. Sápmelaččat leat álbmot njealjin riikka viidodagas. Sápmelaččat leat iežas álbmot mii juohkása dego čearddai sin hupman gielaid ja bargan ealáhusaid vuođul. Suomas leat golbma sámi kultuvrrajoavkku, joavkkut mat hupmet davvisámegiela, anarasgiela ja nuortalašgiela. Davvisámegiela hupmit lea stuorimus giella- ja kultuvrrajoavku. Dán joavkkuin leat gielaid lassin eret eará iežaset álbmotbiktasa, gávtti ja musihkaárbevierru. Suomas davvisámegiela luohti, anarasgiela livde ja nuortalašgiela levdi. Vuoiŋŋalaš ja ávnnaslaš kultuvra spiehkasta váldoálbmogiid kultuvrain. Sápmelaččaid mearri lea dušše árvvoštallan. Dasa leat máŋga hákka. Davviriikkaid lágaid mielde olbmot eai sáhte biddjot statistihkaid etnihkalašvuođa vuođul, eaige visot sápmelaččat gula Sámedikki jienastalogahallamiidda. Suomas, Norggas ja Ruoššas doibmet lágaiguin ásahuvvon ovttasteaddjiorgána Sámedikkit. Ruošša bealde sápmelaččaid ovttastit sámi organisašuvnnat. Sápmelaččaid vejolašvuođat ovttastit iežaset ja doaibmat leat sorjavaččat stáhtain, stáhtaid attin resurssain ja vuoigatvuođain. Sámegiela ja kultuvra leat hui juhkiduvvon sajádagas. Álbmot lea unni ja unnimus gielain, ovdamearkka upmi ja bihttáma sámegielas dušše muhtinulogi upmi, dárosámegielas ruoššabealde dušše moadde upmi. Maŋimuš jáddadin sámegiella lea ahkilosámegiella ruoššabealde. Maŋimuš upmi jámii 2003. Stuorimus gielain davvisámegiella lea maid uhkivulos. Galgá váldit vuhtii ahte vaikko gielas dego davvisámegielas leat guovttolaš olu upmit, de dat sáhttá leat guovlluid mielde hui uhkivulos. Sápmelaččaid eallimavuođđun lea aláigge leamaš luondu ja eallin dainna vuorraváikkuhusas. Sierra sápmelaš joavkkuin leat leamaš ealáhussan boazodoallu, guollástus, bivdin, čoaggin dehe buohtaha ovttas. Sámi eallivuohki ja kultuvra lea hui nannosit ožžon vuođu maid duojis. Sápmelaččat leat duddjon iežamet buohkaunnasaš kultuvrra biergasiid. Suomas sápmelaččat leat muhtun orrut dálu ja miehtá jagi 1950-logu loahparaččaid. Árbevirolaš sámi eallivuohki, olu johtin luonddus, borramušvuođđun bohccobiergu ja eará meahcceválli, guoli, muorji dego maid lagas birasguoskkavuohta leat suddjan sápmelaččaid nu daddjon eallindássebuozalmmasain. Muhto go ealáhusa, eallivuohki ja biebmu leat rievdagoahtán dego dat leat váldoálbmogis dehe váldoálbmoga guvlui, de eallindássebuozalmmasat leat čađagoahtán dábálažžan maid sámi servosis. Eallivuogi earáhuvvamis leat njuolggováikkuhusat. Sápmelaččat eai leat eallán sierra isolašuvnnas. Dutkangirjjálašvuođa mielde ja árrahistorjjás sápmelaččaid dihtet gávppašan eará álbmogiigguin. Dán áigge sámi eatnama populašuvdna lea seahkanan. Guovllus orrot sápmelaččaid lassin váldokultuvrraid olbmot ja olbmot earáge riikkain. Stuorimus earáhuvvama sápmelaččat leat deaividan 1900-logus, gos sápmelaččaid njeaigačuozai stuorra assimilašuvdnadeaddu váldokultuvrrain. Dat árbbi váikkuha ain dálá sápmelaččaide ja sápmelaččat musahit veannái assimilašuvnna váldokultuvrraid guovllus. Dan hápmi lea dušše rievdan. Stuorimus rievdadus lea sámegielaid guhkivuollái čaddan ja giellamolsuin. Su lei bealli sápmelaččain ja juobe dan vuollái hupmejedje sámegiela eatnigiellan. Sámegiella lea ealáskahtan giellabeaziiguin, rávesolbmuin skuvlemiin ja oahpahusain, dehege sámegiella seaidnu lea dorjojuvvon gulahallan dehege kommunikašuvdnagiellan. Stuorra gažaldatmearka lea goitge sámegiela seaidnun kultuvrralaš ja ealáhusgiellan. Dálás hástalusaid dihte olu sápmelaččat leat muhtun eret ruovttuguovllustaset. Ja dat hástalusat leat dolvon ealáhusráhkadusa earáhuvvamii ja árbevirolaš ealáhusaid mearkkašumii unnumii. Árbevirolaš ealáhusain eanemus gánnáhahtit leat boazodoallu ja duodji ja báikkálaččat maid guollástus. Stuorimus rievdadusa gusket lágaid duddjon rádjehusaid, eatnegásvuođaid ja daid dulkoma. Ovdamearkka dihte Suomas alimus hálddahušriekti mearrida loahpalaččat dáskkila sápmelaš. Sámi servosa vejolašvuohta suddjet iežas identitehta ja eallivuogi lea hui olu gáržžiduvvon. Suomas ja Norggas leat maid dáhpáhusat main sápmelaččat leat bákkuhuvvon njuovvat iežaset bohccuid ja geavvá loahpa iežaset ealáhusas ja kulturárbbis. Dutkamušaid mielde sápmelaččat musahit dál áigge nai vealáheami iežaset giela, kultuvrra ja etnikkalašvuođa dihte. Sosiála media badjána mii lea dahkan vejolažžan ođđa mállet oktavuođaid doallama, muhto seammás dat lea duddjon vejolašvuođaid rasismii ja vealaheapmái. Erenoamážit sámi nuorat šaddet sosiála medias vašii čuožahahkán. Sápmelaččain leažžas leavga, muhto dat ii libar nu vuoimmalaččat go ovdal. Mii sápmelaččat ja min kultuvra leat naba uhkivuoluža. Sápmelaččat leat maid hui garrasit stáhta stivrema vuolde. Dan gánnáha váldit fuomášupmaid vuolggašadjin, go gurhallá goahtit mo hálkkádatrievttun váikkuha álbmogii, mii lea measta juo jávkame. Mun lean dutkan dálkkádatrievdama ja dan váikkuhusa sámi servošiidda Suomas. Mun guorahalan boazosápmelaččaid. Ággan dasa manne lean válljen boazosápmelaččaid dutkančuožahahkán lea diehttelas dat ahte dušše sii leat dárbbašit olu ealáhusbargiin vai dieđalaš dutkamuša sáhttá oba nassegii bargat. Boazosápmelaččat diehttelas guolástit, bivdet meahccevállji ja duddjojit. Vaikko boazosápmelaččaid váldoealáhus lea nai boazobargu, de sin kultuvrii gullá lotnolaš doallu ja oassi bearrašis háhká daláige birgenlági ealáhusa olggobealde. 1990-logu álggus geavadis visot mánát sáhtte sirddašit boazoealáhussii. Daláige geavadis dušše okta mánáin sáhttá válljet ámmáhin boazobarggu. Dasa leat máŋga ágga. Dehálemussiin lea hearrá hearrá boazodoalu heajos gánnáhahtivuohta, stuorimus globálaš boazomeari ja sirddašeapmi teknologiija ávkkinatnimin ain lagabui márkanekonomiija. Daláige boazobargu dienas manná hui olu mašiinnaide ja daid divodeapmaide. Boazobargi dárbbaha barggus biilla, mohtorgielkká ja njeallje dehe guđa juvllat bievlavuojána ja maid eará teknologiija. Mu dutkanmateriálaide gullet jearahallamat oassálastit áiccadeami ja iežan dieđu sámi siidda osolažžan. Lean čaddan bajás sámi kultuvrra sisa ja lean oassálastan boazobargguid. Dan guopmama gohčodit kulturantropologiijas enkulturašuvdnan. Mu áhčči ja eadni leaba leamaš boazosápmelačča ja eadni duddjui boazobarggu olis. Materiálan lea iežan dutkamušain ja sámi dutkanfitnus dahkkon jearahallama. Mun lean jearahallan nuoraid, rávisolbmuid ja boaresolbmuid sihke daid geat leat mielde beaivválaš boazobarggus ja boazobarggus ealáhahkii báhcán olbmuid, sihke divdo- ja nissonolbmuid ja buot suomasámi ruhtogulu bálkesiid. Boazodoalloláhka stivrejit álddahuslaččat Suomas boazobarggu ja boazobargu bargojuvvot bálkesiid siste. Sápmelaččaid árbevirolaš ealáhusa hálddašvuohki siida lea goit ain dehálaš sápmelaččaid boazobarggu olis, vaikko lága ii dan dovddašge. Dego lean juo ovdal namuhan, luondu biras dehe kulturduovdda, mainna sániin dan dal gohčodage, lea hui dehálaš sámi kultuvrii. Sámi kultuvra lea luonddučanolaš kultuvra. Dološ olbmot leat ohcan čilgehusaid, diliide ja álbmoneamiide, fenomenaide, mytologiijas ja luondduvuoinnain ja leat viggan dorvvastit kultuvrra diliid nu ahte leat oaffáruššan luonddu hálddiide. Sámi birasgaskavuohta lea bisson ja ovdánan kultuvrra ja ealáhusaid gárganeamis. Birasgaskavuhtii lea mávssolaš ahte gaskavuohta šaddá doaimmaid giela, muittuid ja dieđu mielde. Birrasii ii dárbbaš guođđit luottaid dehe monumeanttaid. Birrašat ja dasa gullevaš dieđut ja máhtut leat sámi birrašgaskavuovddážis. Birrašgaskavuohta ja dan ipmirdemi lea dakko bokte hui hávváiduvvui, danin go dat lea njálmmálaš dehege orála ja doibmii gullevaš gaskavuohta dehege funktionála gaskavuohta. Go háliida dutkat dálkadatriovdama áicademiid ja váikkuhusaid sápmelaččaide, de lea dehálaš ipmirdit man mávssolaš rollaš biras lea sápmelaččaid eallimis. Birrašgaskavuohta ja birrasa áicadeapmi šaddet erenoamážit birrasis doaibmama mielde. Duottar ii eará leat go skuvllaid vazzán ja oahpu váldán, logai munnje okta informándta. Dainna son dárkkuhii ahte sápmelaččat eai oahpa birrasis eaige dálkka ja eará diliid birra girjjiin, muhto baicce nu ahte bargá luonddus ja oahppá. Oaverlažžan leat dávjá boarrásit buolvvat. Meahcis eai jođe kárttaiguin dehe GPS-ain, muhto iežas dieđuid ja máhtuid mielde. Informándtat leat čalmmustahtán ahte boazobargguid galgá oahppat ja bargat buot jagi áiggi, buot dálke ja eará diliin. Boazobargu ii bargoiduvvat dušše beaivvádahkán ja fiertun, muhto buot máddásihke dili. Jospa uhcohii guođoht borggaid ja ruvvažiid áigge dehe ruostii buollašis. Ealáhusas jávká vuođđu. Duovdagat oidnojit ja dihtojit earáláhkai siralagan diliin ja jagi áiggiin ja diehttelas dálki sáhttá rievdat jođánit. Dálkeovdasiid lohkan- ja ráhkkaneapmi diliid rievdamii lea maid ášši man gánnáha diehtit dorvvolašvuođa dihte. Boazobarggu oahppá go lea measta jagi juohke beaivve bohccuid luhtte dehe daid ohcamiid iešguđet guovllus. Boazobargi sáhttá lahkonit seamma báikkiid sirra almmiguovlluin ja ná navigeremin oahppá dovdat duovdagiid ja báikkiid. Go diliid áicada measta beaivválaččat, de maid diliin dáhpáhuvvan rievdamiid identifisere ja ipmirda. Go dálkadatriovdama dutket, de dávjá deattuhit biras-, ealáhus- ja sosiála váikkuhusaid. Ráđehusaid gaskasas dálkadatpaneela lea maŋimuš áiggi raporttain gidden fuomášumi maid viidá servodatlaš sosiála váikkuhusaide ja dutkandiehtu dálkadatriovdama váikkuhusain árktalaš álgoálbmotservošiidda lassá ná geažos áiggi, dego jo ovdalis dadjen sápmelaččaid birasgaskavuohta lei hui orála ja dainna lágiin maid hávváiduvvui. Go suokkardit sámegiela uhkivulggiin čaddama, kultuvrraid máŋggaláganvuođa ja árbevirolaš ealáhusmálliid rievdama, lea čielggas ahte mii leat jorgaldat sajis ja uhkin lea ahte kultuvrralaš riggodat ja boahttebuolvvaid diehtovuođđu vuogáiduvvá kultuvrra mielde dálkadatriovdamii šaddá vára vuollái. Sámegielas lea hui rikkis ja dárkilis biras- ja boazoterminologiija, man sáhtálii gohčodit diehto vuogadahkán. Oassi sániin leat elaboratiivvalaččat dehege dat bohtet millii jápnui dušše diliin main dat dárbbašuvvojit. Seamma ládje doaibmá boazosápmelaččaid muitu muđuid nai. Ovdamearkka dihte iežan ruhtoguovllus siiddaid guohtoneatnamin leat lagabui 1500 sámi báikenama. Ii giige muitte daid bajil, muhto go johtá duovdagis ja oaidná báikki ja dan gaskavuođa eará báikkiide, báikenamma ja dasa gullevaš muitalus boahtá fas millii. Terminologalaš ja báikenamaid riggoda lea kultuvrralaš máhttu, muhto maid geavvada visoda dadjadit meahcis sierra jagiáiggi ja iešguđetlágan dili. Sámegiellalaš birasterminologiija guoikke asehuvvá ja oassi dearpmain, jávke anus. Akka lea erenoamážit boazobargomálle rievdan, oassi sániin báhcet dárbbašmeahttimiin ja nubbi lea birrasa rievdan. Dilit čaddet ovtta geardde neavvon iige daid dárbbašit govvidit máŋggain sániin. Das fuobmá dálkkadat rievdama buolvvadat luonddu. Dat dieđut ja máhtut mat báhcet dál buolvvas geavatgeahttá ja sirdas boahtte buolvvaide. Go guorahallá bejolesvuođaid vuogáiduvvá dálkkadat rievdamii, de lea dehálaš guorahallá maid sápmelaččaid buorre dili dehe bures birgejumi. Doaba buorre dilli lea hui biiddis. Dat gokčá sihke fysihkalaš dearvvašvuođa, sosiála gaskavuođaid, mielladearvvašvuođa ja lihkolašvuođa. Dálkkadat rievdan buktá maid čielgat dearvvašvuođa uhkis sápmelaččaide dego maid sin bohccuide. Dálkadaga liegganemiid mielde ođđa dávddat leat davás guvlui ja lea vuorddehahtti ahte boazu-vuohta lassánavrralaččat. Konkrehta dearvvašvuođaváikkuhusat maid dálkkadat rievdan lea buktan leat bárttit mat láktasit dálkkiide ja diliide dego ovdamearkka dihte suttiide gahččama, dálvet eananriđut ja muohttauđđasat ja muhtin báikkiin leat juobe tsunamiin mosahusat ja hui lahka dáhpáhusat leat eatnatlohkosaččat. Uman mielas kultuvrralaš buorre dili dehe bures birgejumi doahpagiid. Dat sáhttá ipmirduvvot golmma dásagiin: vuosttažettiin ovttaskas olbmo, nubbiin servoša, ovdamearkka dihte siidda, ja goalmmáin oba álbmoga buorre dilli. Kultuvrralaš buorre dilli sáhttá leat sierralágan iešguđet dásiin. Oba álbmoga kultuvrralaš buorre dilli sáhttá leat geanneheapmi lágaid dehe sajadaga geažil. Muhto báikkálaš dásis searvvus ja ovttaskas olmmoš sáhtiiba duddjot kultuvrralaš buorre dili ja geahččat bures. Ovdamearkka dihte barggadettiin bohccuiguin ja návddašettiin iežas kultuvrras. Álbmoga boahtteáiggi dáfus sihke álbmot, searvvus ja oasolaččat galggale veadjit kultuvrralaččat bures vai cevzzi. Kultuvrralaš buorre dili doaba ii leat universála. Servošat ja álbmogat dárbbašit sierralágan ášši vai viežžat bures. Sámi kultuvrralaš buorre dilis lea fuolastuvvan sihke dutkit ja maid sámi servoša sistesleamuš vuollá. Dutkamušaid mielde sápmelaččain lea veaháš stuorit riska dahkat iešsorbmemiid go váldoálbmogis. Iešsorbmenjurdagat leat gávdnohuvvon dutkamušain fuolastuhtimieriid mielde. Dutkamušaid mielde iešsorbmen lea atnu sámi nuoraid gaskavuođas juobe molsoektun diliin main nuorat eai bastte eallit sápmelaš identitehta mielde eaige beasa bargat árbevirolaš ealáhusaid mielde. Nu gohčoduvvon oarjemáilmmilaš ovdáneapmi lea buktan ávnnaslaš buori, muhto maid buncaraggai. Mo luonddučanološ kultuvra heive golahanservodahkii dan gáibádusaide ja máilmmigovvii? Materiála buorre dilli ja fysihkalaš dearvvašvuohta eai dáhkit kultuvrralaš buorre dili. Dutkanbohtosiid mielde sápmelaččaid mielladearvvašvuođa uhkidit ođđaáigásaš servodaga deaddaga, kultuvrra rievdan, muhto maid dálkkadat rievdan ja dan buktin streassan. Dál gal lea rievdama dutkamis ja čilgemis okta guovddáš gažaldat lea nai, mo dat váikkuha buorre dillái. Ovttaskas olbmos ja servošis mii vieččá bures leat buoret vejolašvuogáiduvvat birastahtti servodaga rievdamiidda. Dán áiggi sámi álbmoga kultuvrralaš buorre dilli lea šaddan váravuollái Suomas. Dat boahtá lágain ja dasa ahte Suoma stáhta mearridii dat gii lea sápmelaš. Sámi servošiid kultuvrralaš buorre dilli molsašudda guovlluid mielde oassi mii bastá doalat iežas árbevirolaš ja servodašvuođa veadjá bures. Oassi servošiin vuogáiduvva ealáhusmállii ja kultuvrra rievdamii ja servošat leat maid bieđganan. Sámi kultuvrralaš buorre dilli Suomas lea ollesolbmo šaddan váravuollái.